3 mwainĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gachagua kũkũlya President Ruto kũnenga maendeeo mwanya wa mbee. Ruto kũendeea kũvũthĩĩsya Gachagua ayasya ti mũsomu na ta wesaa ũvalũkya ũtongoi wake. Doctor Daniel Yumbya kũkũlya maseneta matetee kaũndĩ syongelwe ilovia sya maendeeo. Na kaũntĩ ya Masakũ kũminũkĩlĩĩlya kwĩyũmbanĩsya kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩlĩko. Vilingi wa maũvoo. Ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko eĩtwa Sharon Ndinda. Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ yĩkũlya, katĩ wa Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ? Katĩ wa Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya nthĩ ya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ? Tũma ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩlika nthĩnĩ wa vilingi, ũla ũnaĩ mũnini wa president na ĩngĩ ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya president kwa kĩla wakĩta kũtwaĩĩsya ũlũsani na kũthokya andũ kĩvathũkany'o nyũmbanĩ ya State House kwonany'a ũseo wake. Ũndũ ũyũ aũkonany'a na ĩtambya yolotete kũete ũkũno kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineena na ekali kavindanĩ kala e ndambũkanĩ yake kũya kaũndĩnĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, Gachagua nĩwakũlya President William Ruto anenge maendeeo mwanya wa mbee. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Aineenea ndambũkanĩ yake ya ũkomana na nthĩ kaũndĩnĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, mũtongoi wa kyama kya DCP nĩwakũlya President Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwĩkĩa kĩthito kyake kũete ene nthĩ maendeeo me na kĩtumi na maenekee, ĩndĩ ti kũmanenga syĩndũ itamatethya na ite sya ilungu yasa kana long term, nĩ kenda kwĩyuna kĩũteti ũsakũaninĩ ũkĩte. Huyu William Ruto jana aliita watu 6,000 kutoka Murang'a pale Ikulu, akawapatia kila mtu 10,000 ati wampigie kura. Mnaweza pigia Kasongo kura? Mnaweza mpigia? Mnaweza mpigia? Huyu Kasongo nilisema hatuwezi zika ndovu na pembe. Hii pesa ya siasa haina risiti na haina deni. Watu wakule pesa ya Kasongo, lakini wasiuze roho yao. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wa kyama kĩĩ Cleopas Malala vamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyutu, ala mamũweta Gachagua ta we mũtongoi na vinya ũtonya kũmwĩnũkya President Ruto ũsakũaninĩ wa 2027. Mnajua huyu kiongozi wetu, yeye ni mwanaume thabiti. Yeye ndio ameshikana kuhangaisha hii serikali ambayo inatudhulumu. Mumeona hii serikali imeua watu, mumeona hii serikali imepora mali ya watu, na sisi tumekaa chini tukaangalia kwamba mkitaka 2027 huyu William Ruto aende nyumbani, sio rahisi vile mnafikiria. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani, mpaka mumuwekee mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi, mimi natoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western Region. Waluhya wote wamechoka na huyu Kasongo. Kasongo ameuza viwanda zetu za miwa zote, na Waluhya wote wameniambia na watu wa mkoa wa Magharibi kwamba huyu kijana wenyu asimame urais na sisi tutaunga yeye mkono. Kasongo, tunakwambia zile pesa ulizopatia wale watu waliokuja State House jana, hizo pesa haziwezi kurudisha vijana wetu ulioua uhai. Mbeca icio no icokie ciana citũ muoyo? Tunataka tukwambie mengine ambayo hujui, tukupashe. Wale wote uliokuwa nao State House ni wafuasi wa Riggy G. Na hata wakiwa hapo State House walikuwa wanasema one. Ĩvindanĩ kau Gachagua, na ũla ũnĩ nza ilungunĩ ya kalivu mwei ũmwe, yu nĩwathana kwĩtha asyokethisye siasanĩ syake sya one term na kwathana kũvalũkya President wa oyu William Ruto ĩvindanĩ ya kula kwa kĩla ũkũmũweta ta wanangĩte sekta ya kĩsomo, ũiiti, ũkwati, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Keno mnasemaje? Ate Keno mnasemaje? Keno mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, we Kasongo, we Kaongo, wewe Zakayo, we mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amekula kila kitu? Nani amepora Kenya? Aende asiende? Joseph Kithengi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwamũweta mũnini wake Professor Kithure Kindiki ayasya nĩ mũsomu na nĩwĩthĩĩtwe athũkũmĩte nesa ta mũnini wake. Aineena yĩla ĩkomanĩte na alimũ vomani ya State House, Ruto ĩngĩ nĩwamakathĩĩa alimũ kwa kwĩkĩa saii ya wĩw'ano na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC vate ngusanĩsyo, aivũthĩĩsya ala no nginya matwaĩĩsye maandamano yĩla vekwendeka saii ya wĩw'ano. Stephen Mweme na maũvoo. Noma si noma? Ni fire si fire? Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩĩa mũnini wake Professor Kithure Kindiki, ayasya ũũ nĩwe mũnini wake mũseo nĩkwĩthĩwa nĩ mũsomu, na kana ũla wĩ mũnini wake wa vau ĩtina Rigathi Gachagua ndaĩ mũsomu na aĩ atonya kũmũvalũkya. Huyu naibu wangu mnamuonaje? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Unajua ukitaka kufaulu, eh? Ukitaka kufaulu, unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Eh? If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job. Si ndio? Aineena ĩvindanĩ ĩla atwaĩsya ũmbano na alimũ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩa matambya ala silikalĩ yake yosete kwaĩlya sekta ya kĩsomo. Mũnini wake, Professor Kithure Kindiki, ayasya silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kũandĩka alimũ eanũ kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla. Transforming education was not a political issue. Transforming education was deliberate because through education, whether you look at Korea, whether you look at Singapore, whether you look at Malaysia, intellectuals, the capacity for people to understand things, education was at the center of their own transformation. And that is why I took matters education seriously, because I knew that it is going to be part of the levers that we are going to use if we were to move Kenya to the first world. We have made some progress in terms of the student teacher ratio. We are not very far off from achieving the target of 1 to 40, but maybe what we need to work with under your leadership and through our ministry is to handle the issue of distribution so that every part of Kenya, every school can have access to high quality, relevant, accessible and affordable education. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwakathĩĩa alimũ kwa kwĩkĩa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC vate maandamano. Ayasya ve andũ monaa wĩw'ano ũyĩkĩwa saii no nginya vethĩwe maandamano. I know there are many people who are not happy because there was no demonstration. You know? Wengi wanashangaa ati CBA imekuwa signed. How? Mbona sufuria haijapelekwa kwa barabara? Mbona hakuna maandamano? Mbona, you know? But is there any reason for us to engage in the streets when we can engage in negotiation tables? There is absolutely no reason. And that is why there are people who are unhappy that this has happened without people quarreling. It is not necessary for us to have a quarrel when we can find an avenue for engagement and agreement. And I want to tell the teachers of Kenya that whatever it is that has been signed as a collective bargaining agreement, we will honor our part as government. And if there are any areas of improvement, we will look at them and we can review and we can even go beyond what has been signed in the CBA. In the context of what I told you earlier, that education is going to be central to the transformation of Kenya. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũyũmbe wa Kibwezi East, Willy Malile, nĩwenda ĩlembeta ya Ũkamba kũũngama na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president ũsakũaninĩ mũnene twendete. Nĩwaweta ũtongoi ũla wĩvo oyu wa President William Ruto usũĩtwe nĩ ũlũsani wa ngangany'a na wemetwe nĩ kũtongosya. Ken Mũlinge na maũvoo. Willy Malile nĩwaweta mawĩkĩo ala maendee ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo na ũlũsani ũteũthela maumanĩtwe na ũtongoi wĩ na mawĩkĩo wa Kenya Kwanza wa President William Ruto. Vau weta ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũsũngĩo mwĩthĩanu wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Mbaitũ vano ĩvinda ĩvikie. Kalonzo wa Musyoka, ona kwekwata, vaingwa ĩvinda yĩngĩ ĩkavika ĩseo mbee wa yĩĩ. Na twakengwa nĩ mũndũ wa mbaa Kasongo na ũko woo, twesa kũ make mistake. Ona mwethukĩĩsya Bishop Muheria aineena, ĩthe wa Catholic, kũu kwitũ, nĩmwĩw'aa nĩ wasya mũnene. Aiasya Kasongo ndeũthũkũma nesa. Nĩvethĩwa Bishop ndeũneena ũu, Malile akatũngĩla kyu nĩwakosa. Nyie ndyanena kĩla Bishop aũneena. Twĩkesa kwĩtĩkĩla ngũa sya Kasongo kũu kwitũ. Hatutakubali. Kwoou tũtindĩkei mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Kavindanĩ kau Malile nĩwatũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu kwa amwe ma mawĩkĩo ala maendee ũkũsĩwa kĩlĩonĩ kĩu na mũno maũndũnĩ ma wanya wa mwaki wa sitima. Mwakilishi ũsu wa mũyũmbe, yu nĩtũũkũtũma ndeto sya w'o kũla kwĩ mũyũmbe. Ũkamwĩe yũmbũnĩ nĩ Kenya na vai sitima. Yũmbũnĩ. Yũmbũnĩ yĩ Kenya. Nũndũ vaitonyeka tũketha twĩ na Tsavo Secondary School, tũketha twĩ na Yũmbũnĩ Primary School, tũketha twĩ na population nene mũno vyũ vaa, na ũyĩthĩa andũ makonea stima vyũ sasa kũndũ kwĩtawa Nthongonĩ. Haiwezekani. Myaka 15, yu ũkasya wenda kwongelwa ĩngĩ ĩtano, wĩtha wĩka wĩa mwaũ ũnaemiwe nĩ kwĩka myaka 15? Kwa ũu, nĩtũkwenda ũyũmbe ũsu ũvikĩe mũyũmbe. Malile ũngĩ ĩtũla mũtĩ ĩseso ya wanya wa basarĩ kĩlio mbungenĩ kĩu ĩta yĩthĩĩtwe yusũĩtwe nĩ ũlũsani vate wonany'o wa ũndũ ilovia sya CDF syĩthĩĩtwe iitũmĩka. Mũyũmbe ũmũnthĩ ekwata milioni 180 sya kũka ũthũkũma andũ. Akosa milioni 80, akanenga kĩla kana 10,000. Isu nĩ syana 8,000. Kwa ũkuvĩ kĩla ward nĩ syana 2,000. Akaola mbesa ikavika 5,000, eka ũnengana itatũ. Akavikya 5,000. Isu nĩ syana 16,000. Twĩ na polling station 160 nthĩnĩ wa Kibwezi constituency. Syana 16,000 vetha vaimaanisha kĩla polling station nĩ syana 100 iinengwa bursary. Wĩthĩa father, syana ila syetawa kwaku na asyai kĩla wakyumwa, father twĩkala na kana kaa ta nĩkalũngilw'e, thĩna ũsu nĩwathela, tũkanengane bursary vate ũlũsani. Tũkũnei wĩa ũũ, nũndũ wĩa wa ũtongoi wĩthaa umĩte kwa Ngai, ti kũnina kĩkĩo kya Ngai, ti ekei kũthĩny'a andũ aa matũsakũie. MP e vaa nĩ mbu. Okĩte ũsie kĩwanza, ũnekie milioni 4 kĩtwe mũthanga. Milioni 4 kĩtwe mũthanga. Mũthanga. Ona kamũtĩ ũkewa ũkakue nĩ ng'oi, na kĩveti kĩngĩ kĩkua na ĩkasya, na kĩngĩ kĩkua na mũongo, na mwĩnengwa milioni 4, ti kwĩta kĩwanza kĩketha kĩkĩ nesa. Na imbesa isyoka vaa kĩsionĩ. Lakini ũ contractor aithi kuma kũndũ kwĩtawa Sultan Hamud. Na ndyetwa, na ila kwĩta mũthanga, na nivo imbesa, na mũthi wa kũnanga imoko. Haiwezekani, Janet, fikisha ripoti ĩsu. Fikisha hiyo ripoti tafadhali. Mũtongoi TV kuma Yomboni, Ĩvingonĩ Nzambanĩ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, ve na vata wa maseneta kũĩkĩĩthya nĩmatetea kwongelwa kwa ilovia ila ivathĩawa silikalĩ sya mũtiũũko, no kana kũmina mĩlati kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kaunti yĩvo, kaunti ya Masakũ. Ũũ nĩ kwatĩana na ũla ũnatũa e minista mũveanĩ wa ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amwe ma ene nthĩ kuma sub-kauntinĩ sya Yatta na Masinga. Ben Mũsaũ na maũvoo. Doctor Daniel Yumbya aineena ĩtina wa ũmbano nĩwaweta kana ve na mawĩa maingĩ matatethetw'e nĩ maseneta kwĩvo kũĩkĩĩthya kaunti nĩsyongelangwa ilovia, aiweta vata wa kũkwatwa mbau kwa maũndũ ma ũiiti vaa Kenya. Ve mawĩa ma devolution mataakamilika, na vaya Senate nĩvo mbesa sya kaunti siaĩawa. Kwondũ nĩenda ũ make sure kana counties, Masakũ yĩ included, nĩsyakwata kĩwango kĩ ĩũlangũ kya mbesa. Na makwata kĩwango kĩ ĩũlũ kya mbesa, nasyo i mbesa syooka kũu kauntinĩ, nasyo ndi oversight nũndũ ya project ila ananchi mekwĩkĩwa nĩ county governments. Kwondũ ũsu nĩw'o kĩndũ kĩla kĩnzukumĩte. Nĩnonete mathĩna ala me na andũ ma Masakũ katika representation syoo. Kwondũ nyie nĩenda kwasya kana katika national government, ve syĩndũ sya devolution itaathela. Kĩndũ kĩmwe katika department ya health kana ministry ya health, ve iwango kana mawĩa matiiwe namo, na mawĩa aa matiiwe namo nĩmaĩle ũsyoka kũu mashinani. Ĩngĩ nĩwenda kũsakũawa kwa atongoi matonya kwia mbee wĩa wa amũika, aiweta vata wa ene nthĩ kwosa kula na kũĩkĩĩthya ve na ũteti ũte na ithokoo. Andũ maitũ ma mũika maishughulikĩtwe ũndũ maĩlĩte ũshughulikĩwa. Vile vile, ma youth ala meũmina masukulu, for example, matakĩtalĩ na alimũ, mamina kũmina training syoo, mesyoka nthĩ ĩngĩ kũsyoka ũthi ũmantha mawĩa. Kwoou no mpaka vethe na national conversation ya mũndũ ũtonya ũ negotiate, akamanya atĩlĩlĩ, andũ ala meũmina masukulu, ma training ma colleges na ma universities maĩle kwĩka ata. Na mbaitũ nĩenda ũmũkũlya, nũndũ kũandĩkĩthya wa kula naw'o nũnavingũiwe. Yu andũ maitũ, vai ũndũ ona ũmwe tĩvĩndũa ũtongoi ũla wĩ kw'o wĩthe wĩkĩta ũvĩndũĩwa na andũ maikĩta ũneena. Ũtongoi ũũ ũtonya ũvĩndũwa kwa kwosa kula. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ ma Ũkamba, na mũno mũno ala ma mũika, mose ivandĩ na maiosa kula meyĩandĩkĩthye, na kĩla mwananchi e na right ya ũchagua mũndũ ũla ũkwenda. Nĩenda andũ makũne siasa mateũthokoana. Nĩnĩnoonie andũ mekwananga mĩkutano ya andũ angĩ, na mũno mũno ĩla ya andũ ma ũpinzani. Nĩenda kĩla mũndũ anewe mwanya wa ũneena kĩndũ kĩla ũnũkwenda vala vaĩlĩte. Na mwa atongoi ala manyuviwe, etha mũtongoi nĩwanenganie promises, nake yu scorecard nĩwaĩle kwĩka ĩla yĩtawa mid-term review. O kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ nĩmaweta kwa oyu nĩmeenda atongoi matonya kũmatetea, na mũno mũno ngalĩkonĩ sya ũseneta. Aiweta kwa ilungu ĩasa methĩĩtwe matekwona wĩa wa maseneta. Kwoou no nginya tũketha na ũtongoi, ũtongoi twĩsĩ ũkatũtethya, nũndũ saa ila seneta ũteũneena, ũla wĩ in power, ithyĩ ona maũndũ angĩ twĩthaa tũiteta tũyasya maiũthũkũmwa, no tũmũ blame. Kĩla kĩngĩ ngwasya nĩ kana ithyĩ weũ twamina ũsakũa andũ, kũu nĩtũsakũaa andũ, na twamina ũmasakũa na mamina kũthi ngalĩko ĩla ĩngĩ, ti ta menthaa nĩmolawa nithyĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Ben Musau, twose ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye, katĩ wa Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ? Katĩ wa Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ? Twambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ waĩtye nĩ Gachagua. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Gachagua e kavaa, haujaisikia mauaji kumuhusu. Etawa Kyalo Kĩthome, nĩ Mazeras, Mombasa. Ve ũngĩ waĩtye, Kithure Kindiki ako sawa, ni msomi, ako na ujuzi. Gachagua ni mwizi na mali ya umma na kupayuka ujinga. Eĩtwa Robert Makuki kutoka Mwingi. Okay, ve ũngĩ waĩtye kana Gachagua no ũtonya kũtethya ene nthĩ. Eĩtwa Catherine Muli kuma ngalĩkonĩ sya Waita Mũnyumbũnĩ. Okay. Twĩ o vau, 23915. Ve ũngĩ waĩtye, wa Munyoro tosha, Kasongo kutumaliza sisi Gen Z vai ripoti. Na ĩndĩ ve ũngĩ waĩtye, Mũtongoi TV, Gachagua nĩwe watoetye vau, tondũ vai kĩndũ kĩendee, no koti wa mwene nthĩ ũendee na ũtũmĩwa naĩ. Eĩtwa Buda kutoka Katanga. Na ĩndĩ ve ũngĩ waasya kana nĩnaũsomea ũsu wa mũndũ waĩtye Gachagua no ũtonya kũtethya ene nthĩ, naitwa Catherine Muli. Ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mũthui nake asya Gachagua ako sawa. Nicholas Andolo nake aĩtye Kalonzo nowe 2027. Paul Wambua akasya Gachagua anaweza. Na ĩndĩ endeea na ũtũma ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩyo Facebook, ngalĩkonĩ ya Mũtongoi TV, ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twamba kwosa ũthyũmũo nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 15 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ashib Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Male Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩna ũthokya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Kyama kya ODM nĩkyaweta kana nĩkĩkwambĩĩsya ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 kwa kũete mũamũko mweũ kavindanĩ kala kĩĩthĩwa kĩitanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, kyathi kana kĩla kĩethĩwa kauntinĩ ya Mombasa mwainĩ ũkĩte wa 10, matukũ 10 kũvika matukũ 12. Ũtongoi wa kyama kĩĩ ũtongoew'e nĩ Edwin Sifuna nĩwaweta kyama kĩĩ nĩkĩkũendeea kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa aki na kũĩkĩĩthya mavata ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Tukutane Mombasa. Chungwa Nation. Chungwa Nation. Maineene ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa anini ma mũtongoi wa kyama kĩu kya ODM. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũandĩki kyamanĩ kĩĩ Edwin Sifuna na mwene kĩvĩla Gladys Wanga nĩmaweta kana kyathĩ kĩĩ kĩthĩwa kya kũete moalyũku kyamanĩ kĩĩ na kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya savalĩ ya ũsakũani wa mwaka wa 2027. This is a rebirth of our party for now and in preparation for the 2027 elections. We want to prepare ourselves as a party. We want to see what we have achieved, where we are, and where we want to go. And we want to prepare ourselves for the coming election as a party. Because as you are aware, we are the second largest party in parliament. We have the highest number of members of parliament, and we want to make sure that our party becomes bigger than it is today. And you know, our party is led by one of the top leaders in this country, His Excellency Baba Raila Amolo Odinga. Unajua, kuzalisha chama ukilee kifike miaka 20 sio kazi rahisi, na ndio maana tumeamua kwamba jinsi ambavyo kiongozi wetu alituelekeza, hatutaki maneno mingi. Hii ni sherehe, so tukiamuka ni sherehe, tukimaliza ni sherehe. Tunangoja kina FC wacheze ule watashinda kati yao wanne, tukuje tuwapige mabao, alafu mambo ikwishe namna hiyo, si ndio? So mnaalikwa nyinyi pia muweze kujumuika katika sherehe hizi. Atongoi aa nĩmaweta kana yu kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na kwaĩlya kyama kĩĩ na kũĩkĩĩthya nĩmongela ndongoi nzakũe isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũendeea kũkĩnenge vinya. ODM is a party that has a long history in this country. It has participated in the democratization of this country. It has done a lot for this country. It has paid a price for this country and is one of the parties that has received one of the biggest injustices in elections. So it has a history that makes it something to, it has something to celebrate, unlike other parties that have nothing to celebrate. ODM is the most resilient, the longest existing party that has been in the opposition mostly, south of Sahara and north of River Limpopo. And we'd like to thank very much my colleague governor, who's also the deputy party leader of the ODM party, Abdulswamad Sharif Nassir, and by extension, the leadership of Mombasa, the MPs who are here with us today, the MCAs, the people of Mombasa who stand behind these leaders for accepting the honor to host 20 years of ODM. Yu kaunti ya Mombasa nĩkwĩkwatiw'a kũkũna jeki kĩ ũkwati kavindanĩ kala makethĩwa maitanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, kwambĩĩa matukũ 10 nginya matukũ 12 mwainĩ ũkĩte wa 10, vala makethĩwa na syathi kĩvathũkany'o. Yĩvo ĩkomano ya amwaitũ, amũika na mathaũ ala makamaete vamwe amemba kyamanĩ kĩĩ. We are going to be holding many other semi-events throughout, but the major events will be two, one of them on 10th and the other on 11th. And on the first day, there will be a whole day for women, which will be at the ASK grounds. Interaction between women in politics, interaction between women who are currently in the ODM leadership on various capacities. Simultaneously, we'll be having youth activities that are going to be held at the sea. Fort Jesus, there are going to be open swimming galas, there are going to be dialogue and interactions, games to do with kayaking. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩyĩmĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala makunĩkĩte nĩ mathĩna ma kĩlĩko kana wingĩ wa mesilya. Ũu nĩ kwĩanana na director mũvĩanĩ wa ũiiti Wanyanga Mwaniki, ũla waelesya kana kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩmaendee na ũtetheesya andũ aya mavika masivitalĩnĩ. Aineena nĩwathuthie ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya na kũneenanasya mavata moo yĩla mekũmbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya. Daniel Mwongele na maũvoo. Wanyanga Mwaniki ndaneena ĩvinda yĩla matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩsu ya mũuo me na ene syanda kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Masakũ, Makueni, Kitui, Kajiado, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na kwĩkĩa matambya maĩlu ma kũtetheesya andũ ala mekwĩkumbũlwa nĩ wingĩ wa mesilya kana mathĩna ma mental health. Kaunti ya Machakos kwamba, kwanza nitasema tumeweka, kuanzia kuangalia wale wagonjwa. Ukiingia hospitali yetu hapa, Machakos is honored to be among the counties yenye iko na ward. Ward 9 ni ward ambayo inaangalia wagonjwa wa mental health. Pia tumeweka madaktari wamerudi shule, wengi wako ambao wamesomea mental health, na tunaendelea kuongea kutoka executive kwamba tunaweka mental health kipaumbele. Leo tu na hata sasa tukiongea, Oktoba inakuja na Oktoba tuna mark the World Mental Health Day, kwamba tuweze kuongea kuanzia chini, the level of CHPs ambao wanakaa katika community, kukuja dispensary, kupanda mpaka level 5, kwamba hao wagonjwa wakikuja wanapata zile services ziko, na wao wakikuja wanapata hakika hospitali zetu zote wanaweza kuwa treated na wanaweza kuwa referred ambapo ugonjwa imekuwa haiwezi handliwa katika level za chini. Ĩvindanĩ yu nĩwaendeea na ũthuthya ene nthĩ meyumĩlasye na kũneenanĩsya mathĩna moo na kũvikaa masivitalĩnĩ kũkwata ũtao mavindanĩ ala mekũmbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya, na weta kana kwĩthĩwa wĩna wingĩ wa mesilya ti ũndũ mũeni, ĩndĩ nũndũ ũendee na kwĩthĩwa na etha ene nthĩ nĩmekũendeea na kwĩyumĩlya masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o ta mbĩsya ala ma level 2, nĩmetha matonya ũtetheka na thĩna ũũ ũla ũtw'ĩkĩtwe mwĩw'a kwa andũ aingĩ ndũminwa. Kutoka sehemu mbalimbali tukifika mahali hapa, na tumekuja tu kuhamasisha watu kuhusu mental health, kwamba mental health ni ugonjwa kama ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa kama malaria, ni ugonjwa kama hypertension. Kile tunasema sana ni kwamba kila mtu ambaye anapatikana ama kuathirika na ugonjwa wa mental health anafaa kwenda hospitali, na anapofika hospitali, wale madaktari wanamshughulikia, wanatembea naye safari ya ule ugonjwa wake, na katika kaunti ya Machakos, hakika katika kaunti ya Kajiado, Makueni na Kitui na kaunti zote 47 na hata national government, serikali imeweka mipango kuhakikisha kwamba ugonjwa wa mental health umewekwa kipaumbele. Leo tumesimama hapa sisi wote tukiungana tukisema ugonjwa wa mental health uweze kuongezewa pesa zaidi, tuweze kuongea bila uoga, na kila jambo tunalopanga kuhusu magonjwa mengine, pia mambo ya mental health yawekwe kipaumbele. Tutembee na wao, ni watu kama sisi, ni wagonjwa wa kawaida. We don't stigmatize them, but we walk with them the journey of healing. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe vaa nza wa kĩwanza kya Machakos Stadium, na kĩla kyaetee nĩ syanda kĩvathũkany'o mũveanĩ wa ũiiti kuma kauntinĩ syĩ kĩonse ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua. Ni kwamba mambo inafanyika na hatujui ni mambo gani. Unaona mtu wako ameanza kukaa kwa nyumba, hataki kutoka. Kazi alizokuwa akizipenda mbeleni hazipendi tena. Unaona hataki kufagia kwa nyumba yake. Unaona amejifungia kwa nyumba yake. Unaona ameanza kujiongelesha peke yake. Unaona mtu wako ambaye alikuwa sawa na anafanya kazi zake, hataki kufanya tena, hataki kuoga, ameacha kuzingatia tena mambo ya usafi. Na kwa sababu ya hiyo, wengine wanaweza kuwa na hasira sana, ama analala sana, ama anakula sana, ama analala kidogo, ama anakula kidogo. Na tukifika hapo, tunamwekelea mambo, huyo mtu ameharibika, amekuwa mkatili, amekuwa hivi na vile. Sasa tunataka kujua, hizo vitu vyote tunaona ni changamoto za afya ya akili zimeanza kuingia, na ndiposa tunawaomba, tutakapotoka hapa, ukiona mtu kama ameanza kupatwa na kitu kama hicho, ama ni wewe, ama ni neighbor, tafadhali usimuite majina, usimwekelee mambo, tafadhali tumsupport, tumsaidie afike kwa kituo cha hospitali. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ĩvinda nĩyĩvikie ya kũalyũla nthĩ ya Kenya, na we nĩwĩsyaĩtye na akona nũtoetye na nĩwĩyumĩtye kũalyũla ũtongoi wa Kenya. Aineenea kũya mũsavanĩ Tseikuru kauntinĩ ya Kitui, Kalonzo easya kana mũsumbĩ wa oyu, Doctor William Ruto, nũvalũkĩtye Kenya kwa maũndũ maingĩ, aikũlya ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula kwĩ kũu na mĩtũkĩ nĩ kenda kwosa yanya ya kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. You need to settle and settle. Leadership is a calling. It's a calling. Usilazimishe, na mũno mũno mũndũ alazimisha, wĩthĩaa ve matatizo ta ano mena Ruto. Matatizo kila mahali. Lakini ngona ĩvinda nĩvikie, ndieno nĩmĩthimĩte, no yingĩke, na tekwitũ mĩinga vate na ngũĩ, na mwĩthĩwe na ũlũmu mũnene, right? Syana sitũ mose ivande mĩtũkĩ vyũ. We need a lot of resolve. Tenge namwona na mheshimiwa wĩtawa Kana. Inyuĩ andũ ma Mũsavanĩ mwew'a mũndũ ũngĩ ũkũneena ta Kana? Aneena nakwa nasaanĩw'a mũndũ ũme ũĩ, katũvoyei. Nũndũ asya, we, mekĩanĩe saii na mũsyĩ wake, ĩthi ũndũ yaĩ na ĩthi. Kuna chuki, kuna mauaji, kuna ukosefu wa ajira, all of that. And we think that this is the time. This is the time to play a critical role. Ndio chama kimegeuza jina, wala Stephen Katumbo thũkũma, it is now Wiper Patriotic Front. Yaani sasa front is not democracy anymore. Tutakuwa democratic, lakini wakati wa kupigana tufike mahali sasa vijana wetu, this January, sorry, June 25th, kama vile Mheshimiwa Kana ameeleza, mahali hao vijana wameonyesha wanataka nchi yao, hawataki nchi ya wizi, ulaghai, mauaji. They have a future. Sisi tunaelekea saa 10, saa 12, wao wanataka nchi yao. That is why we have said, in order to honor the Gen Zs, jina ni Wiper Patriotic Front. Front ni vita, naenda laini ya mbele. Nĩmeana hata makwasya makwĩthĩa mũstari wa mbee. Nĩ kana Kenya ĩno tũmĩokoe, tukomboe Kenya. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Tukisindikiza kijana wetu because he was with us and we knew his heart. Kũu vai na ngũĩ, mũikaete ngũĩ kũu mũsyĩ, na vai na ngũĩ. Ngwatanĩo kana aũngamĩi ma ngwatanĩo sya aĩmi kũũya Matũngũlũ yĩvo Matuu, Wendano, Kĩmiti, Mũkamũkũ, Koma, Kayata, katĩ wa ingĩ, nĩsyaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mwene nthĩ ũmwe ũla meũweta ta ũendee kũvena aĩmi ilovia, aimakenga nũkũmatetheesya kũkwata mavalũa ma itheka kana title deeds. Maneena na andĩki ma maũvoo kũũya Tala nĩmaweta kwa ĩvinda yĩasa ta wĩthĩĩtwe aivĩngĩĩsa maũndũ moo na kũtũmĩa masyĩtwa ma andũ anene silikalĩnĩ kũmakenga, vala mavya yetheka nzeke sya kana Cyrus Mutunga nĩwe ũnoolotilwe nĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩthĩwa coordinator wa ngwatanĩo sya aĩmi ma Matũngũlũ. Boni Mũtisya na maũvoo. Matongoew'e nĩ Gerald Kĩswĩ, ũla ũngamĩte mĩũnda ya Kĩmiti, aweta kana Cyrus Mutunga nĩwamatũmĩie na kũmakenga nũkũmanenge mavalũa ma itheka, vala matũmĩie ngalama nene na maaĩsa ũkwata ũtheu wa kĩndũ kĩĩ. Cyrus ndyaamwĩw'a vandũ nthĩnĩ wa cooperatives kana companies, na nĩenda kwasya nĩmũeleetwe vanini, twĩ na thĩna wa title deed nthĩnĩ wa mũũnda wa Kĩmiti, na atũ approach, atũtetheesye. Amina kũtũ approach, nyie mwene andavya ũndũ kũndetheesya vamwe na komitii, na nĩtwalikile mũvukonĩ tamba ũmũnenga mbee shilingi 100,000 kwĩsĩla simũnĩ, na ĩtina wa kyumwa kĩmwe tasyoka tamũnenga shilingi 130,000. Na kuma vu twaendeea na ũmũ approach Cyrus, tyaĩsa kwĩthwa tĩthengeanĩa na kwĩthwa onekana. Na ve mũndũ ũkwĩyĩta coordinator, ũkwasya nĩ kũ-coordinate maũndũ ma mĩũnda ya Matũngũlũ. Na aa me vaa onthe na atongoi ma Matũngũlũ ala maũngamĩe cooperative societies na companies. Twenda ũmanya asakũiwe nũũ na aũngamĩe aaũ. Nũndũ nũlikĩte maũndũ ma society mũno, nĩteew'a katika society ya Kĩmiti, nũendete akamakoni mbesa, ndamea nũkũmaetee title deeds. O ĩla nĩtĩsĩ mũtalatala wa title deeds, o ũndũ ũendaa, wambĩĩa na transfer, consent, subdivision. Cyrus ngalĩkonĩ ya kwake aiweta kana ndaavena memba ya kana ngwatanĩo ona ĩmwe ya ilovia kĩeleelonĩ kya kũmaetee mavalũa ma itheka, na mena ũthasyo kũlika maovisinĩ ma silikalĩ kwonany'a ũkũsĩ wa maũndũ onthe ta aya. Kuna watu wanasema ati niliwacon pesa kupitia Wendano. Ile mimi nataka kuuliza, ikiwa unajua na uko na ushahidi na nilichukua pesa yako, kwa sababu hakuna pesa ya mtu mimi nilichukua, uende kwa polisi. Na nimeandikisha statement kwa sababu ya hiyo claims. Na shida ni wale ambao wamekuwa na interest na shamba ya Wendano, wanataka kunichafulia jina. Kwa hivyo mimi, number one, mimi nimeandikisha statement. Na hata wewe mwenye una claim hiyo, nataka uende uandikishe statement na uoneshane kweli ulipatia Cyrus hii pesa kwa sababu ya hiyo. Na coordinate shamba ya Wendano peke yake. Kwa hivyo ile mashamba ingine mimi sihusiki na, lakini ile naweza himiza ni wale ambao wanaongoza hiyo mashamba, tafadhali, wacheni kutumia mashamba ya wenyewe vibaya. Tafutieni wenyewe hata title deeds, at least mtu apate kitu ya kujivunia, kwa sababu walitafuta hii kitu na jasho, na hakuna maana ya kutumia mali ya watu vibaya. Kĩngĩ kĩla kyeethĩwa kĩete vyũvĩ nĩ ũmbano kana ũsakũani wa nzama nzaũ ya ũũngamĩi wa Wendano, vala amwe makwendekethya ũsakũani ũyũ ũtwaĩw'e nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, ũvathũkany'o na ũneeni ũla wĩthĩĩtwe vo wa ũtwaĩĩsya ũsakũani ũyũ maovisinĩ ma county commander mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ala masakũawa Wendano, na vai sua o na ũmwe kana ĩvinda o na yĩmwe kuma yĩu naweta myaka ĩsu yonthe ya kuma 1962 kũka ũvika ũmũnthĩ, wũmbano wa syamba isu, Wendano yĩ ĩmwe ĩsu ĩkũwetwa waaĩthĩwa nza wa sub-county ya Matũngũlũ. Wĩthĩawa kĩla ĩvinda ĩla kwĩ wũmbano, wĩthĩawa nthĩnĩ wa mũũnda. Kwoou kyetha kĩ ũsengy'o nĩ kyaũ kĩũwetwa wũmbano wĩthwe nthĩnĩ wa Machakos? Ithyĩ ma Matuu Company, kuma kambuni ĩsu yambĩĩw'a, vai ĩvinda mbũmbano syayo syaaĩthĩwa outside the premises sya Matuu Wendano, kana outside the sub-county. Kĩkũlya nĩ kana kĩĩo kitũ ta members kĩw'ĩke. Nũndũ ũmbano ũsu wethĩwa wĩ Masakũ, wĩthĩwa na a lot of malice. Wĩkĩta ĩthĩwa na ũkola, na vaitũngĩwa o mĩkola o ĩla ĩnalũngilw'e mũũndanĩ, na ndwĩthĩa members vai kĩndũ manafaidĩka. Kama venye mahakama ilisema. Kwa hivyo members, msikuwe na shaka, serikali itawajua venye mtafika kwa mkutano, mchague watu yenu. Na mimi kazi yangu kama coordinator itaishia hapo. Kwa hivyo, safari tulianza na inaisha tarehe 23. Mtu mwenye ambaye nasaidia wenyewe ili wapate shamba yao, na watapata shamba yao tarehe 25 mwezi huu. Kwa hivyo mkutano uko tarehe 25, serikali itawachunga wazee, mtaendewa mahali mko, mtaletwa mpaka Machakos. Serikali imake sure mmepata shamba yenu, na kutoka hapo nyinyi ndio mtaamua venye mtapeleka shamba yenu. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twelekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya, twose ĩkũlyo ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye katĩ wa Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye vai ũmwe katĩ wamo elĩ. Ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwĩtwa David Wambua aĩtye, Kalonzo nowe ũkosa ũtongoi 2027, nake Mister Song West akasya Gachagua ni mdomo tu mob na kuongea ujinga. Na ĩndĩ twendete ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũneke. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩnaũthokya. Mũtetheesya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa kĩmbaĩ aikũlya Akenya methĩwe na ngwatanĩo nĩ kana Kenya ĩsonge na mbee. Aineenea kũũya Trans Nzoia aatĩanĩte na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya ũũmwe nĩmamũtũngĩa mũvea President William Ruto kwa ũkwatana vamwe na kũseũvya silikalĩ ya ũũmwe kĩeleelonĩ kya kũtwaa Kenya na mbee. Kenya inataka ukabila ama zero ukabila? Wale wachochezi, wenye fitina, wenye hawana maendeleo, watu ya kwanza, nyinyi mnasema namna gani? Mnataka washindwe? Na mama hoye! Tuendelee, tusiendelee? Wale wanapinga mambo ya empowerment, nyinyi watu ya kwanza mnawaambia namna gani? Waende wasiende? Wale wanasema eti mama akiinuliwa hapa kwanza, tumeinua mama ya mashinani. Sisi tunasema pesa itoke Nairobi ifikie wananchi mashinani. Hiyo ni sawa ama si sawa? Wale wanasema eti Papa wa Roma anasaidia watu mashinani, nyinyi mungetaka Papa wa Roma asaidie kina nani? Si ni wamama wa hapa? Huyu Ferdinand akikuja kujenga mashinani ni sawa ama si sawa? Huyu kijana seneta wenu amewacha kutembea Mombasa, amekuja kujenga nyumbani, amefanya vizuri ama ni mbaya? Ndio tunataka Kenya moja ambayo imeungana kuleta maendeleo, na tunashukuru rais wetu na kinara ya ODM ambayo waliungana na kutengeneza hii mambo ya broad-based government, kwa sababu broad-based inamaanisha kila Mkenya yuko ndani, si ndio? Kwa hivyo mimi nina furaha kujiunga katika hafla hii ya kuchangia kina mama ili tupate maendeleo kwa kina mama, tuwainue kina mama. Muweke maanani mambo ya SHA. Wale wanaambia nyinyi msiweze kuenda kwa SHA ni wale wenyenye wako na pesa kwa mfuko. Ugonjwa haiitwi, inafika. Na ikisemekana muweze kufanya registration, fanyeni haraka. Mimi nauliza Sing'oei, leo ungeweka hapa registration, na wale wana register, wa register bure, ili watu wakiwa wagonjwa wawe sawa. Mimi naamini kwa akili mzuri, hapa Chepsiro yote hakuna hospitali ya maana. Mimi naamini, mimi si mkaaji wa hapa, mimi ni Mkenya. I believe hakuna hospitali hapa. Mimi nawauliza, mama akiwa na mimba na anataka kujifungua usiku, ataenda namna gani? Tũilikany'a na maũvoo asu, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye ya kĩũmũnthĩ Jonah Tanui nĩwakũnĩa mbĩ na ũkathĩĩa ũndũ mũtandao wa eCitizen wĩthĩĩtwe ũithũkũma. Avikĩte mbee wa komitii ya mbunge ya mĩkũmũkanĩlye ĩla ĩtongoew'e nĩ mũmbunge wa Dagoretti South John Kiarie, Tanui nĩwathingĩlĩĩla kana yu Akenya mbee wa 22,000 no makwate maũthũkũmi ma silikalĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ ũũ wa eCitizen. Aiweta nũtetheetye kũĩkĩĩthya mawĩa ma silikalĩ nĩmakwatĩkana kwa kĩla ũmwe. Aiweta kana yu eCitizen nĩtethetye wosany'a wa koti ũla wambatĩte kuma mwakanĩ wa 2022. We have Airtel and all these other telcos. eCitizen system is one system that represents actually our daring spirit as Kenya, because this is one of the first systems that Kenya has developed and been able to utilize to the level that we have today. This is a system that is serving about 15 million citizens who have registered on that platform. And when it started at 2022, the system was handling about 60 million daily. Today it has gone to 700 million and sometimes even going beyond. In respect to actual annual collection From 2022 to date, it has increased 10 times in terms of the amount of money that that platform has been able to collect. And in terms of services, we are now about 22,000 services which can be accessed on a digital platform, starting with a low figure of 450 at that time. And so, Chair, if we talk about the future of Kenya in terms of using locally developed solutions, eCitizen presents that potential. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya watho wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 ta nzĩa ĩmwe ya kũkita ũalyũku wa nzeve. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũvanda mĩtĩ 22,000 ũtee wa ũkanga kaũndĩnĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa ĩkundi ĩmwe ya mũika Frank Anyega nĩwaweta ũvandi wa mĩtĩ ĩno wĩna kĩeleelo kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kwongela ũsyao wa makũyũ kwondũ wa ũseo wa atei ma makũyũ. Able to achieve the forest cover that we target is because so many times we plant trees that are not adapted to the area where we are planting. Specifically in this area, we know that the mangrove trees adapt to it. But even within the mangrove trees, there are so many varieties, sub-varieties within it. So you have to pick a variety that specifically will increase your chance of achieving the forest cover that you have. Planting trees and then we having a failure of them not coming up, it means that our exercise can be in futility. This is in alignment to the 2032 plan of the national agenda of planting 15 billion trees. So because of that, we are at phase 7 of this same exercise. We brought together various teams from Huduma Center, from Bandari Maritime Academy, we have partnered with KPA, we have partnered with the foundation called Taji Langu Foundation, we have partnered with Shabana FC, Coast Branch. You know, this is because we want us to move together as a team with one agenda, peacefully, peaceful coexistence. Na huu mkoko unatuwekea samaki kama mvuvi, nafaidika na hapo. Pili, huu mkoko hauwezi jenga bila ya mkoko. Ghorofa yako utasimamisha, lakini mpaka utafute mkoko usimamishe posti ndio ukoroge. Last year tulipanda more than 10,000 trees. Tuliungana na vikundi vya vijana and other CBOs kule Mombasa na tukapanda miti. Ndio sasa tunataka kuendeleza kwa ile agano tulipeana kule, tulisign tukasema lazima tutafikisha 15 million trees, na ndio tuko hapa kwa hiyo ajili.